Vai. Allora. Ma che non è uscito? Che... Pronto. Pronto, vai. Vai. Ja ammazzo ma brava, piace se no, la psini. Sinita. Oh beh, no, che tiene ragione, te posso repi, non fare a me. No, tiene ragione, te posso repi, si piccolo. Tu si cassano tutte e birre, mo tra me non Uè, ce l'ho quasi pesante, lei è creatura per mi raccomando. Ma sempre senza bevuto due mani. Allora, dovresti pigliare per oggi. No, no, ha pensato buono, lascia sto, no. Oh, dai, riguarda tu. Ah, eh. Ah, tu si cassano le birre. Poi mi piace ci fa vedo così. Ehi. Wow, Corona. Eh no, fare che ci vai a chi? Vai! Wow, corona. A birra non rigione. Di rigione. Sai se sta inceppando la cassa che se so avere. Ah, non so perché ha cominciato la febbre. Ma finì in grippa la cassa che sa un Io videogioco. Ma voglio imparare. Appena ma sta ci fa cazziare. Ah, te ma caro, a che sto lo sapete? A che sto lo sapete? Insomma, caro. Ah, finì in grippa la cassa che se vai una masta e ti fa cazziare. Sì. Allora videogioco. No, so pure come funziona. Ma manca sai fai conto, stai fai. Ah, te ne, ma ma perché mi Ciro, una lava tu si Ma bulletta. non è, non è. Ciro, una lava tu su più. Vai, silenzio! Tanta zitto. Eh, Salve, che vi serve? Ah, verità a me mi si veste l'acqua. Ah no, appunto, dice aspetta. Ah, il casserone, non stavo lì, lì, lì. Buonasera, sono il ragazzo che è venuto stamattina. Avete... Ah, buonasera, ho chiamato prima per ordinare le bibite per la festa. Vai, vai. Buonasera, ho chiamato stamattina per l'ordine delle bibite. Prego, te, vi, vi. Su sei. Va, carica qua, carica qua. Carica qua. Carica qua, carica che sta. Carica, carica qua. Ma che è sta creatura? Che ne fa? C'ha il cantare. Faccia così, ah, oh. Vai. Meno male che c'è anche due buoni guagni. Facci una non ti preoccupare, non ti preoccupare, vai.